И марзо йоккха йолун дела, и марзо йоккха йолун дела, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьаб хилла Ӏабдуллахь ибну Умми Мактум олуш. Ӏабдуллахь ибну Умми Мактум. БӀаьрса дӀадаьлла хиллера бах иза. БӀаьрса дӀадаьлла хиллера иза. Цу заман чохь элчан тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа аят доьссина хиллера. И асхьаб веара боху тӀаккха элчан тӀе, тӀе а веана: «Я Расулаллахь, хӀай Делан элча, тахана хьуна тӀедоьссина долуш долчу аято чӀогӀа гӀайгӀане вина-кх ша», — элира бахара цо, тӀе а веана. «Хьуна тӀе аят доссийна Дала, оцу аято чӀогӀа гӀайгӀане вина ша», — элира. «ХӀай Ӏабдуллахь, — элира бахара элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, — хӀун аят ду те и сел чӀогӀа хьо гӀайгӀане винарг?» — аьлла. Бисмиллахир-рахманир-рахим. «Ва ман кана фи хазихи аъма», — боху Дала Къуръан чохь. ХӀокху дуьнен чохь бӀаьрзе хилларг, «фа хӀува фил ахирати аъма», кхана догӀу долчу эхартахь а бӀаьрзе хир ву иза. «Ва адаллу сабила», нийсачу новкъах тилла а хир ву иза аьлла, аят хиллера иза. Яра ша бӀаьрзе ву тӀаккха. Дуьнен чохь бӀаьрзе хилларг эхартахь бӀаьрзе хир ву бохуш долу аят доссийчи, дуьнен чохь бӀаьрзе ву ша, кхана догӀу долчу къематдийнахь ша бӀаьрзе хир ву-кх аьлла, цо гӀайгӀане вина хиллера иза. Цунна лууш хилла-кх весал волуш волчу Деле хьажа. Ялсаман чохь. Бехк ма бац цунна. Цул тӀаьхьа элира бахара тӀаккха оцу Ӏабдуллахь ибн Умми Мактумас: «Лакъад радиту бил Ӏама фид дунья», кху дуьнен чохь ша мел чӀогӀа бӀаьрзе хилча а лалора шега, хӀай Делан элча, мегара шена иза. ХӀунда? «Ва дунья фаниятун», хӀара дуьне-м цкъа дӀадер долуш ду. Бакъду, «валакинни ла утикъул Ӏама явмал къияма», оцу кхана догӀу долчу къематдийнахь бӀаьрзе хилар лалур дац шега, хӀай Делан элча. «Хьайсу ла фанаа», хӀунда аьлча и эхарт цкъа дӀадер долуш ма дац иза, даиман хир долуш ду. Дуьне митта дӀа а даьлла, паргӀатвер вара ша. Цигахь дерг лалур дац шега, хӀай Делан элча, аьллачу заман чохь, «ва къабла ан юджибал хьабибу Ӏала хаза суал», элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Ӏабдуллахьан цо деана долчу хаттаран жоп далле хьалха, «назала Джибрилу, Ӏалайхиссалам», веза хилла волуш волчу Дала Жабраил-малик даийтира элчан тӀе. «Бикъавлихи таӀала», веза хилла волуш волчу Дала Къуръан аят дахьаш, шен къамел дахьаш даийтина хиллера иза. Хьалха доссийна долчу аятта цуьнан маьӀна хьадостуш, шолгӀа аят даийтина Дала. Бисмиллахир-рахманир-рахим. «Ва ман кана фи хазихи аъма» бохуш дерг, дуьнен чохь бӀаьрзе хилларг бохуш дерг, шолгӀачу аятехь боху тӀаккха: «Фа иннаха ла таъмал абсар», хӀокху бӀаьргийн са дӀадалар дац хьуна цигахь лууш дерг, элира. БӀаьрзе хилар дац хьуна, бӀаьргашна бӀаьрзе хилар дац хьуна иза. «Валакин таъмал къулубу ллати фис судур», окху некха чохь долуш долу дог бӀаьрзе хилар боху маьӀна ду хьуна оцу аятехь дерг. Окху бусулба дин тӀе ца воьрзуш, Дела цхьаъ ца веш, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъ ца веш, дог бӀаьрзе хилларг кхана догӀу долчу къематдийнахь нийсачу новкъах тилла хир ву иза, бӀаьрзе хир ву иза аьлла, и ду хьуна цуьнан маьӀна аьлла, и маьӀна хьа а даьстина, дог паргӀатдаьккхира элчано цуьнан, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу тӀаьххье тӀе элира бахара элчано: «Ала якфика, ябна Умми Мактум?» Ай, ибну Умми Мактум кӀант, хьуна ца тоьа ткъа, элира бахара тӀаккха тӀе. Хьуна ца тоьа? «Мин аннака сатакуну аввалу ман янзуру ила затиллахи явмал къияма». Кхана догӀу долчу къематдийнахь уггаре хьалха веза хилла волуш волчу Деле хьожун мега ву хьо, тоьа хьуна, элира бахара тӀаккха. Ма кхаъ баьккхина цо цуьнга, баьккхиний? Я Раббана, везан Дела, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала дуьне Ӏалам шен дуьхьа кхоьллина волуш волу. Элчано аьлларг веза хилла волуш волу Дела цунна луш ма ву, лур долуш ма ву. Оцу кепара Дала вазвина волуш волчу элчано шега: «ХӀай, Ӏабдуллахь, кхана догӀу долчу къематдийнахь уггаре хьалха оцу веза хилла волуш волчу Деле хьожун мега ву-кх хьо», аьлла, цо шега аьллачу заман чохь хӀун хьал хилла те цуьнгахь? Боккха болх бу иза, буй хьан? Дог иккхина валлал хӀума ду-кх иза. Боккха болх бу, ма тамашийна хьал хилла хир ду цуьнгахь. Веза а, сийлахь волуш волчу Дала Ша реза вина, Ша бохург дан а дина, ша ма де аьлларг дита а дитина, шен дика хилла болуш болу лайш ша чу бахийта кечйина йолуш йолчу оцу ялсаманина ма хьегадойла вай. Ма хьегадойла-кх вай Дала цунах. Вай Деле делха деза, вай Деле хьестадала а деза, вай паргӀатдовла а ца деза. Бакъду, и кхаъ шега баьккхича, и Ӏабдулла ибн Мактум цӀа а вахана, паргӀат ца ваьлла шуна иза. Цхьа а асхьаб ца ваьлла шуна, дуьнен чохь боллушехь, веза хила волуш волчу Дала хьо ялсамани чу гӀур боху аьлча. Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлийла цунна, Дала Жабраил малик даийтира элчанна тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай Делан элча, Дала салам-маршалла доуьйту хьоьга, Дала боху-кх хьоьга. Абу Бакр Сиддикъе шегара салам-маршалла ала а боху хьоьга. Оцу Абу Бакр Сиддикъе хаттахь боху-кх хьоьга, хӀай Делан элча, хӀай Абу Бакр Сиддикъ, хьо шена реза вуй боху Дала». Ма боккха болх бу иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе а вахана: «Абу Бакр, Дала салам-маршалла доуьйту хьуна хьоьга. Оцу веза хила волуш волчу Дала хьо шена реза вуй боху-кх Абу Бакр Сиддикъ», аьлла. Элчано шега аьллачу заман чохь ма тамашийна хьал хилла хир ду-кх Абу Бакр Сиддикъехь, дуй? Ма боккха болх бу иза. Тахана ваьшка дуьнен чохь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ваьшка и аьлча вайгахь хӀун хьал хир дара те? ХӀораммо ваьш ойла йича. Абу Бакр Сиддикъо хӀун аьлла тӀаккха? Ша муха хир вацара реза? Ша муха хир вац Далла реза? Ма чӀогӀа реза ву ша. Бакъ ду, элира, хӀай Делан элча. Дала бакъонца пайхамар а вина, хьох пайхамар а вина, хьо ваийтинчу Делах дуй ма буу ша. Шен цхьа ког ялсамани чоьхьа баьлла а болуш, шен шолгӀа ког оцу ялсамани чоьхьа балаза хилча, ша оцу чу вахана ваьлла-кх аьлла Делан мекарлонах теша а тешна паргӀатвер ма вацара ша. Хьан дуьнен чохь волушшехь хьо ялсамани чу гӀур ву бохуш лаьтташехь. Ӏумар, Дела реза хуьлийла цунна, Дала дуьнен чохь волушшехь кхаъ баьккхинчарах ву иза, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсамани чу гӀур волуш ву аьлла. Ӏумар, оццул чӀогӀа элчанна дукха везаш, Далла гергахь сийлахь хила волуш волчу Ӏумаро хӀун дина ша лечу заман чохь? Цу заман чохь хила болуш болчу мунафикъ нехан цӀераш, Зайд ибн аль-Хьарис бохуш хилла элчан асхьаб. Элчано цуьнга йийцина хилла и къайле, хьенех мунафикъ ву хьуна, минех мунафикъ ву хьуна, догганиг мунафикъ ву хьуна бохуш, и цунна цхьанний бен хаийтина а ца хилла. Веза хила волуш волчу Даллий, элчанний, цунний, оцу кхаанний бен шайн цӀераш санна мунафикъ нах бевзаш ца хилла. Оццул Дала ша дика дина волушшехь, ша лаза а вина, ша дӀакхалха герга волчу Ӏумаро шен кӀант Ӏабдуллах вахийтина-кх. И хьавалаве аьлла, Зайд. Хьавалийча Ӏумаро хӀун аьлла цуьнга? Хьо кхоьллинчу Делах дуй ма буу ша хьоьга. Элчано мунафикъ нах бу аьлла, хьайн ягарйина йолчу цӀераш юкъахь шен цӀе ю яц алахьара шен кӀел баца. Хьажа, мел чӀогӀа кхоьруш хилла иза, хиллий? Элчано мунафикъ бу аьлла болчу нахана юкъахь шен цӀе ю яц алахь цу чохь, аьлла цо. Оццул Делах кхоьруш хилла-кх уьш. Веза а, сийлахь волуш волчу Дала шен дукха везначу оцу шен элчанций цхьаьна, шена а, оцу шен элчанна а дукха безна болчу шен асхьабашций цхьаьна, Дала ша реза вина волуш болчу шен гергарчу нахаций цхьаьна оцу ялсамани чу дохуьйтийла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.